Welcome to the Van Rap Radio nga dzina ndi Duka Nsiwana ndi ṅwana ndi wa mahunguni ndipo ni vhahone vha zwi ḓivha zwo rali ahuna na zwiṅwe ndi ḽavhuṱanu mani ho ṱangana na mbilu iko vhavha mani vha khou vhona mafhungo na khou trenda mafhungo ane a vha uri kha dzi social media gomba ndi amba Makhadzi a tshi khou amba uri eish ho swika a ṱangana zwi ya hulo ṱangana na mbila dzi thutha ndi amba o vhona vhudzadzi ha tswina ndi nga zwifhinga zwa musi a kha ḓi aluwa ndi amba kha music upfhi madzina vhathu a ḓura naho vhathu vha tshi khou ḓivha zwa uri muthu ane a khou ambiwa ndi nnyi ndi khou amba nga mafhungo uri ho swika hone gomba vha ri ḽenguliwa kana o repiwa kana o kombetshedziwa eḓelana ya tshulwane songo tea a tshi khou itiwa nga nṱhani zwi khou itiwa nga munna wa manager wawe nga tshengwa musi a khou managewa nga one of these managers dzawe mufumakadzi so ana munna we vha tshi ṱuwa dzi gigini muthu a tshi ḓi muṱhogomela a tshi ḓi ita zwezwo na zwezwo vha tshi thusana kha fhungo ḽo shumisana kha muzika fhedzi hala munna vha vhona zori kwana nyano kunoni he nga ri ku fresh ku jaiva nga maanḓa vha fhedze vha tshi khou ita zwo khakheaho nṋe ndi khou tou amba ndi vhana vha hashu zwo khakheaho a ri zwi funi a ri ṱhonifhane fhedzi u swika uri o dzula hanengei na Mac G ndi amba magaiva mugwevho one of the best kha podcast ni yavho is the number one South African podcast ine vhudzwa pfi podcast and chill swika hone a amba maipfi a khou amba a tshi khou amba uri henda yo ṱanganana mani Mac G o swika nda ṱangana zwo so nṋe thi nga ḓivha na fhedza tshifhinga u bva hanengeno kha riṋe ndi ḓo vha tambela clip ya hone uri vha tou pfa nyana zwori a tshi khou amba uri ho itea mini wo mutambudza nga nnḓani ha zwori o swika hone vha eḓelana ya tshulwane a tshe muṱuku u songo tea a khou amba na ḽa mufumakadzi vha tshi mu vhidza nga madzina vha tshi mu vhudza zwine vha funa because hune a bva hone ho vha hu si fhethu hu nga tou dzudzanyea kana ndi fhethu ya vha tshi khou ḓi tambuliwa nṋe ndi nga dzina ndi Duka Nsiwana ndi ṅwana ndi wa mahungoni and welcome to the Van Rap Radio zwa vhuya zwo rali vha zwi ḓivha a hu na zwiṅwe ndi mafhungo fhedzi Radio. Rock beat. Yo, ni compana Milaroni. Rock beat. Of course, I feel like I'm dreaming. So what I'm trying to say in this Ori, the time I was with them, they abused me. But just because of I loved music, I kept it sacred. They raped you? Yes, they did. They raped me. The person who was managing me, she's a woman, but she was staying with his man. So his man, he was supporting her. So we used to go with him in shows and everything. He broke your virginity? Yes. Yeah man wazifa chikwambora ala munango vomuita zviyahura achongwana mutukutuku achikujana nenge integrated ndi amba nenge lamukula so zvoranga toramba zvone ndizvo ri vathu vahashu atifesesi zori ava muthu vavo tohumbura mini uchisikovaita zvo raliho achikwambora ndi chipiri chavo dzula nacho chiveya mbiluni ndisi zva zvikho ḓimuvaisa but obosina zwine angaita obhalelwa wamba ngori namusi ḓo amba vha ḓo ḓipfa ungari u khou vha lwisa na munna wavo ndi amba vhala mufumakadzi vha ḓo ḓi ri ha ṅwana ononi u vho thoma u bva nnḓa nḓila u khou funesa zwithu u vho tou pfa ungari na zwino havha muthu ndi muthu wawe hai mani ya zwo khakhea ndi tshi kholwa zwori khamusi mulayo u ḓo dzhia sia kana u ḓo swika hune ra wana uri mafhungo a khou dzudzanyiwa hanoni uri ri kone u pfesesa uri zwavhuḓi afha fhethu hu tshi khou itea zwithu zwa raliho ho vha zwi khou itea ho itea mini noni nga nṱhani ha mini vha khou ngwana musi ngori zwo rali abe zwino zwi tshi khou bvela khagala na musi zwi khou pfhi ndi kale zwo itea yes she was young she's still young come on I think nda ṱoḓa amba miṅwaha yanga wono ḓivha vha eḓivha ra khou ḓo zwi vhona uri na mvitsiko ya hone nṋe nga dzina ndi Duka Nsiwana ndi ṅwana ndi wa mahungoni vhasengo vhangwa zwo ri nga dzi 11 hanefho futhi gomba Makhadzi ḓo vha khou dropa a brand new album kokova ine ya vha uri khou ḓa yo funa khou bva nga dzi 4 mara because of the iTunes vha ḓo zwo ri you book a space or you submit and then they have to upload it and you need to get approved and all that so ri o imela zwo ri vha dzudzanye mafhungo ahone a dzudzanye a vha nga nḓila ya vhugwena hanenge ya open mic sa musi a tshi ḓo amba uri ya she signed to open mic production na vho Master KG nṋe nga dzina ndi Duka Nsiwana ndi ṅwana ndi wa mahungo ndi tshi kholwa zwo ri hanefho ne vha vha hone hu ḽavhuṱanu hai joy ya vhaḽe mara ndi tshi khumbulela zwo ri vhathu ni ḓiṱhogomele ni sanitize u pfhi a thi tou fhela corona i tshe hone ni ṱambe na zwanḓa mara ndi ya humbela tshithihi vhathu let's respect these women. Let's protect our sisters. No, my brother. Hi man, zuko khakhea zwithu zwa kona zwiko itea phanḓa. No. To amba ngona mulova ngo to zipfi mafhungo vhathu ambi mara this guy busy ku buku da mufumadzi are pregnant. Adabe bena namzino
hune avo ula muna wane ndikora mndu asongo bva mara chidhamira yapono ringa dhimangala mtu wako ubva zisongo teya but yeah man shaya mna ntunza batu let's protect our sisters majita ne amara here ndido ndiwona husikale nga dzina ndiduka ndisiwana ndi mwana ndi wa mahunguni une na bahone ndichikora zori ndothogomela ndodifara zwavudi and then husina na zwimwe ni dzule no takala nda